Наци библиотекинче вунӑ ҫул ӗнтӗ Асамлӑ тӗрӗ клуб ӗҫлет. Кунта кашни эрнере пуҫтарӑнакан алӑ ӗҫ чӑваш эрешӗсен вӑрттӑнлӑхне вӗренеҫҫӗ. Вӗсен тӗррисенчен йӗркеленӗ курав ҫулталӑкри ӗҫе пӗтӗмлетни. Асамлӑ тӗрӗ ушкӑна ватти-вӗтти ҫӳрет темелле. Тӗрлӗ ӳсӗмри пур. Пӗрисем чи ансат ҫӗвӗсене вӗренеҫҫӗ те малалла хамӑр тӗллӗн аталанӑпӑр тесе ҫӳреме пӑрахаҫҫӗ. Теприсен вара пӗр сиктерми килсе тӑма тӳсӗмлӗх ҫитет. Ку, паллах, ирӗксӗр чӑтса такам хистенипе тумалли ӗҫ мар. Хӗрсем ӑсталанса пынӑҫем ҫунатланса каятпӑр, мӗнпур йывӑрлӑха манатпӑр теҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне вӑхӑт ҫук теме те пулать, но эрнере пӗр кун, кашни кун 5 сехетре ҫакӑнта талпӑнатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак клубра чӑнах та чунпа канатӑп. Пирӗн вӑхӑчӗ мӗнле? Пирӗн ялан чупмалла, тем тумалла. Анчах та кунта ҫитсен чӑнах та мӗн калас-ха? Асамлӑ тӗнчене лексе канма май панӑшӑн пурне те пысӑк тав. Клуба виҫӗ ҫул Надежда Кузнецова ертсе пырать. Вӑл Евгения Жачева паллӑ ӑстан тивӗҫне хӑй ҫине илнӗ. Надеждӑшӑн ку хӑнӑхнӑ ӗҫ. Малтан вӑл Ҫеҫпӗл ячӗллӗ библиотекӑра, Шупашкарти утмӑлмӗш шкулта чӑваш эрешӗсене тӗрлеме вӗрентнӗ. Халӗ те вӗрентет. Тӗрлӗ ҫулти ҫынсене ҫакӑн пек тӗрлеме вӗрентни ҫав тери паха ӗҫ. Шкулта та ачасене вӑл кашнинчех вӗрентсе пырать ҫак япалана. Вӗрентнипе ҫеҫ мар, таҫта та илсе ҫӳрет, мастер-классене таҫта та кӑтартать вӑл. Эпир чӑнах та ӗҫре те унпа ҫав тери мухтанатпӑр. Кунта клуба ҫӳрекен ӑстаҫӑсене пӑхса, вӗсен ӗҫӗсене курса тата хавхаланса хамра ӗҫлемелли ҫӗнӗ вӑй илетпӗр. Чӑваш тӗрри вулани ҫинчен пурте пӗлеҫҫӗ. Апла унӑн ҫӗввисем хӑйне евӗр алфавит пек. Ҫекӗл ҫумне ҫекӗл хушса сӑмах ҫырма хӑнӑхнӑн кунта ҫӳрекенсем малтан ансат япаласем эрешлеҫҫӗ, пӗчӗккӗн ӳссе пыраҫҫӗ. Чӑваш тӗрри вӑл питӗ кӑткӑс, кӑсӑклӑ, ҫав тери пуян. Ҫавӑнпа та эпир ӑна кашни тӗл пулмассерен пӗрчӗн-пӗрчӗн вӗренетпӗр. Тӗслӗхрен, чӑваш тӗрринче пӗр енлӗ ҫӗвӗсем, икӗ енлӗ ҫӗвӗсем, икӗ сийлӗ ҫӗвӗсем пур. Вӗсене эпир малтан схема тӑватпӑр, кивӗ ӗҫсенче шыраса тупса тишкеретпӗр, кайран хамӑрӑн материалсем ҫине тӗрлетпӗр. Чӑваш тӗрри математикла шухӑшлама хӑнӑхтарать теҫҫӗ. Пуҫтарӑнулӑха ӳстерет-мӗн. Ҫавӑнпа арҫын ачасем ӑна хӑвӑртрах алла илеҫҫӗ иккен. Тӗррине пӑхса пӗр-пӗр ӑстаҫӑ ҫинчен нумай калама пулать. Ҫыпӑҫулӑх, тирпейлӗх, тӗссене ҫураҫтарма пӗлесси, чун пуянлӑхӗ йӑлтах курӑнать имӗш ҫак чӑн-чӑн ӳнер хайлавӗнче. Ҫав вӑхӑтрах тӗрӗре халӑхӑн авалхи тӗнче курӑмӗ те. Малалла та малалла утас текен ҫын Ҫӳлелле те ҫӳлелле хӑпарас текен ҫын йӗркеллӗ ҫын ҫакӑнта килет. Йӗркеллӗ ҫын ҫакӑнта йӗркеллӗ тӗрӗ тӗрлет, йӗркине пӑхса тӗрлет. Мӗн тӗслӗ, мӗн мӗнле ҫӗвӗпе тӗрлемелле ҫавна йӗркине пӑхса. Эсӗр пурте ҫакӑнта тӗрлекенсем пӗлетӗр, кам тӗрлет, ҫавсен пурнӑҫӗнче йӗркеллӗ, йӗрке пулса пырать. Пирӗн вӗт-ха пурнӑҫ йывӑҫ тавра пӗтӗм пурнӑҫ пулса иртет, пӗтӗм ӗҫ пулса иртет. И ҫак ҫакна тӗрӗлеме ҫук курма пулать. Вот пурнӑҫ йывӑҫҫи тавралла тӗл пулаҫҫӗ, унта йӑхсем аталанаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнаҫҫӗ, кӳршӗллӗ халӑхсемпе туслӑ пурӑнаҫҫӗ, ҫавна веҫех тӗрӗре курма пулать. Чӑваш тӗрри халӑх мулӗ, унран тӗлӗнсе ӑна вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗпчеме пулать. Пуҫтарнӑ пӗлӳ кӗнекесенче упранать, йӑхран йӑха куҫать. Вӑрттӑнлӑхӗ вара ҫаплах-ха уҫӑлса пырать. Шуршӑл музейӗнче Андриян Григорьевич Николаевӑн ҫуралнӑ ҫурт пур вӗт-ха. Ҫав ҫуртра сӑхмансем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫав сӑхмансен кӗсйине тавӑрсан унта тӗрӗ. Вот ҫавна тӗпчени кам та пулсан, уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсем. Вот эсир те пӗлменни тӗлӗнсе кайрӑм та халь аса илтӗм, ҫапла сире калас-ха терӗм. Виҫӗ ҫул каялла республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тума хушу кӑларнӑранпа ҫак ӗҫпе интересленекенсем татах та йышлӑланчӗҫ. Чӑваш тӗрри ҫӗршыва пӗрлештерекен, упракан тивӗҫе хӑй ҫине илейрӗ тени те ӳстерсе калани мар. Сӑмах май, Раҫҫей картти ҫинчи Чӑваш Ене шӑпах ҫак клуба ертсе пыракан Надежда Кузнецова тӗрленӗччӗ. Халӗ вӑл ҫумӗнчи вӗренекенӗсене утӑмӑн-утӑмӑн хӑй хыҫҫӑн ертсе пырать. Ӗҫӗсем пӗчӗк ҫеҫ мар, калӑплӑ, пысӑк шайра тунӑ ӗҫсем. Кунта, паллах, ытларах пайӗ панносем йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем те пӗр кун ларса ӗҫлемелле ӗҫсем ҫеҫ мар. Ҫавӑнпа та ҫак пирӗн курав ачасемшӗн те, аслӑ ӑрушӑн те питӗ усӑллӑ пуласса шанатпӑр. Илемлӗ чӑваш тӗрри те тӗрлеме пӗлсен кӑна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.